Fitare bê şirînî jî rastî çênabit. Fitara me gelek cara gelek new'et beqlawa û şirîniyayê bes ev zelabiya hanê mesela bo xir tiştî gelek pêşkêştir e rastî û şerbeta reş e, pirteqala ye. Ev tiştê tosan e em fitarê fitara xwe van tiştaş dikin ya rastî gelek cara. Em spêdê zîtên karê xwe dikin, dest bi çêkirina şerbeta dikin û şirînahiya û xelkê me gelek hey şerbeta mîja dikit Remezanê û gele newê şerbeta me yê pirteqal e, hinar e, temerhind e, tîşemb e, leymon nene e, non basra ye. Ev hemî corê şerbeta me yê teyne. بازاڕ لە مانگی ڕەمەزان ئەو ساڵە باشترە لە پار. بازاڕی ئێمە سەوزە فرۆشەکان باشترە. الحمدللە باشترە. سعری باشترە. ێ خۆمان ئەوەی خۆمان دەربچیتن بۆ مە باشترە. بازاڕیشی باشترە، خواردنیشی خۆشترە. هەر ئەو تشتێ خۆمانی دەربچیت تاکید بازاڕیشی باشترە، فایدەی بۆ ئێمەش باشترە و خواردنیشی خۆشترە. ناو بازاری بەردەرەش بەرهەمی خۆمالی هەیە و هەمی شێدەرەوەیە بەرەمە ناوخۆیەکان وەک گەلامێوە قەیسیە کولەکەیە خەیارە ئەو شتانە هەموو بەرهەمی ناخۆیە بەڵام میوەکان زۆتر وەک پرتەقال سێوە لەیمون ئەو شتانە مۆز ئەوانە لە دەرەوە دێتن. Ramazanê xelkê me yê spêdê nivistîye heta nîvro û em xweş piştî nîvro têne ser şûlê. Saet 12:30 û em dest pê dikin heta bîte wextê fitorê. Û cara gotîş wekî dibêjin ev Ramazana boştir e Ramazanê çûyî. Çimkî ev Ramazana borê obûrî boştir e xelkê. Adeten heyva Remezanê gel wekî dîke ferq e ji alem hez ket nanê germ xwedan samunê germ em ji piştî nîvro têne şûlê heta wextê fitarê du saetan wextê şûlê nayên me alemî wextê têtin.